vill Gedanke gemaat fir eis eeler Matbierger, déi am Fong eleng doheem wieren. An do hu mer esou e Service en place gesat mat Benevollen, déi da bei d'Leit den Akafsziedel siche ginn, fir si d'Kommissioune maache ginn. D'Gemeng mécht déi Virbezuelung un d'Entreprisen zeréck, souwuel d'Geschäfter elo wéi awer och d'Apdikt, déi matmécht. An da maache mer eng Refacturatioun un d'Leit. Dat ass aus deem Grond gemat ginn, well mer wollten evitéieren, dass déi Benevole giffe mat den Leit hire Suen oder mat hire Kreditkaarte missen hantéieren. An dat hei ass am Fong eng ganz flott Solutioun an et leeft wierklech ganz gutt. Kënnt derbäi, dass mer eis och geduecht hunn, dass der vill eleng doheem sëtzen, déi kee gesinn, ausser vläicht deen, deen de Repas sur roues laanscht bréngt. An du mer gesot, et ass wichteg, dass se ee fannen, wou se sech emol einfach kënnen eng Kéier auskräischen, ausschwätzen. An dee Service hu mer op d'Bee gestallt, zesumme mat der Croix-Rouge. Dat ass e Genre Potertelefon, wann een esou wëll, wou d'Leit kënnen zu gewëssenen Zäiten uruffen an einfach do mat enger geschoultener Persoun schwätzen. Do wësse mer, dass der ganz vill derbei sinn, déi schwéier keimen, déi nach à ce stade nach ëmmer net op hunn an wou mir och net verstinn, firwat dass déi kleng Geschäfter wierklech net kënnen hir Dieren opmaachen. Mir hu se alleguer ugeschriwwen an hinnen och proposéiert, si sollen zum Beispill dovunner profitéieren, dass et e Letz Shop gëtt, dass se kënnen hir Artikelen och iwwert de Letz Shop un de Mann bréngen oder un d'Fra bréngen. An dann hu mir, mir si jo selwer och Propriétaire vun zwee, ech soen elo, zwou Lokalitéiten, wou e Restaurant dran soll exploitéiert ginn, deene Leit hu mer selbstverständlech emol de Loyer erlooss, wëll mer wëssen, si hu schonn déi ganz Charge mam Personal awer um Bockel an da wëlle mir wierklech net och nach den Loyer elo froen, wou se net kënne schaffen. Dat ass wierklech eng Mer à boire, muss ech soen. Mir kréie vum Minister gesot, Voilà, dat do ass et, dat musst Der maachen. Mir kréien awer net gesot, wéi mer et solle maachen. Et gëtt keng kloer Consignen, et gëtt keng kloer Regeln. An ech muss éierlech soen, à ce stade, an ech mengen, ech kann do fir ganz vill Gemenge schwätzen, dass, wa mer et net hikréien, an de Minister ass bereet, Waasserreservaien ze schëdden, alles wat Agrément ass, alles wat Sécherheetsmesuren ass, ech soen elo Fënsterenhéicht, all déi Saachen, wann do net op Verschiddenes verzicht gëtt oder de Minister ass bereet d'Responsabilitéit ze iwwerhuelen, dann ass et net machbar, well mir brauche esou vill Säll méi fir dat Ganzt ze assuréieren, souwuel fir d'Schoul, souwuel awer och virun allem fir d'Maison relais. Mir wëssen nach net wéi mer dat mat de Busse solle maachen, fir dass den d'Kanner sech net an de Busse begéinen. Si däerfe sech jo net, däerfe keng Fluen sech kräizen, weder am Grupp selwer nach tëschent dem Grupp A an dem Grupp B. Wéi solle mer dat maachen, wa bis d'Busse lafen? Also Froen iwwer Froen. Majo, do muss ech elo emol soen, villmools Merci Syvicol, well de Syvicol huet do super Aarbecht geleescht. D'Inneministesch war an där ganzer Zäit inexistent, déi war kee Support fir d'Gemengen. An ech mengen, wann de Syvicol d'Saach net an d'Hand geholl hätt, da wéisste mer nach elo net, wéi et géif goen. D'Masken selwer, wéi mer déi bis geliwwert kritt hunn, dat war och net esou ohne. Also ech muss soen, do ass och gutt Aarbecht geleescht ginn, awer dank dem Syvicol an net dank dem Intérieur. Ech wéilt och vläicht dann hei profitéieren, fir wierklech all deene Leit Merci ze soen, déi gehollef hunn, dass mer dat bis elo, soen ech elo emol entre guillemets, esou gutt iwwer d'Bün kritt hunn. Ech erwänen elo keen mam Numm, well ech kee wëll vergiessen, mä alleguerten déi Leit, déi dorunner geschafft hunn, Hinnen ee ganz, ganz groussen a ganz häerzleche Merci.